بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لروح صاحب هذه الصلوات سيدنا محمد الغرنوي وأصوله وفروعه ومن انتسب السند إليه. شكرا لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل آل سيدنا محمد بعدد رمل القفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة، وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ya Allah. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتبها أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. فصل. Ini suatu pasal pada menyatakan najis dan cara menghilangkan dia. Ketahui olehmu, hai talib. Ketahui olehmu, wahai para penuntut ilmu. Ketahui olehmu, wahai para penuntut akhirat. Ketahui olehmu, wahai orang-orang yang menuntut ridhonya Allah, bahwasanya Makna najis pada syarak, pada agama, pada pemahaman agama, yaitu camar, yaitu sesuatu nang kotor, sesuatu nang rigat, yang menegahkan soh sembahyang. Pada pihak tiada dimaafkan akan dia najis tersebut. Jadi najis ini secara pemahaman ilmu fikih adalah yaitu sesuatu nang camar, sesuatu nang rigat, nang kotor. Nah, sesuatu nang camar, nang rigat, nang kotor itu najisnya tidak dimaafkan. Sehingga apabila kita itu tabawa atau bahasanya menanggung najis, umpama kita sembahyang, maka sembahyang kita itu kada soh sembahyang kita. Nah, jadi sembahyang itu wajib suci lah, bersih, baik daripada hadas ataupun najis. Nah, secara fikih sambatannya adalah yaitu najis. Nah, sesuatu nang kotor, nang rigat. Bila kita tabawa sembahyang, maka sembahyang kita kada soh. Nah, kemudian kalau pandangan ilmu akhlak, ilmu tasawuf ngarannya, nah, sesuatu nang najis jua, yaitu sesuatu nang rigat di hati kita. Jadi di hati kita ini bilanya ada sifat-sifat madmumah, sifat-sifat nang tercela, sifat-sifat nang kada baik, maka itu hukumnya najis jua ngarannya. Artinya sesuatu nang rigat jua, sesuatu nang kotor. Cuma andakannya di dalam hati. Kalaunya kita fikih, kita misalnya najis itu misalnya di kupiah kita kah, lah ada tai cacak berikit, atau di baju kita ada bakas apa, kamih kucing, bakas kamih kita umpama, atau kana kamih anak, lalu tabawa, maka sembahyang kita itu kada soh. Nah, ini dari pandangan ilmu fikih. Kalau pandangan ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu tasawuf, kalau hati kita ini banajis, maka amal ibadah kita itu bukannya kada soh, tapi kada diterima. Sama dengan kada bapahala. Nah, jadi kalaunya najis di fikih itu kada soh. Kalau najis di hati, di batin, itu kada bapahala. Nah, jadi kedua-duanya ini mesti kita apa? Kita berasihi. Sembahyang jangan sampai tabawa najis. Nah, kemudian kita manggawi ibadat, manggawi kebaikan, jangan sampai hati kita ini kotor, rigat, benajis jua. Nah, dalam pandangan ilmu akhlak tasawuf. Supaya apa? Supaya kita ini diberi nilai oleh Tuhan. Sambatannya pahala. Apa contoh nang rigat di hati kita? Contoh misalnya ria. Nah, itu najis tuh. Nah, dalam pandangan ilmu akhlak, ilmu tasawuf, itu ngarannya najis, sesuatu nang rigat, sesuatu nang tercela. Nah, hati kita nang rigat, Ada riya. Kemudian ada lagi ujub. Urang ujub ini manggawi ibadat atau melakukan kebaikan, kada ingat inya itu dibantu Tuhan. Ditolongi Tuhan, dibukakan hati oleh Allah, digerakakan hatinya oleh Allah, lalu inya kawa manggawi kebaikan, gawi ibadah. Bila inya kada ingat itu dari Allah, anugerah Allah, itu ngarannya ujub. Bangga diri, marasa inya nang kawa, lupa lawan Allah nang manolongi, maka amal ibadah urang tu ngarannya ujub. Nah, walaupun secara zahir bagus nang digawinya, cuma batinnya rigat. Nah, itu nang menghalangi ibadah urang itu apa? Kada diterima di sisi Allah. Kada terima tu sama dengannya apa? Ya, kadada dibarii Tuhan. Kada dibalas Tuhan. Nah, jadi banyaklah nang najis, nang kotor di hati kita ini lah. Ujub, riya, sum'ah, takabur, hubbul mahmadah. Hubbul mahmadah itu apa? Hubbul mahmadah itu katuju dipuji. Nah, hidup ni katuju dipuji. Di mana haja tuh katuju banar dipuji. Bilanya dihina, bulik kada bapadah. Nah, nya katuju dipuji. Jadi hidup ni kada bagus lah bilanya kita ini handak dipuji tarus, katuju dipuji haja, itu bapanyakit buntung ai. Penyakit. Banar kayapa berarti kita nih? Nah, secara pandangan ilmu akhlak, ilmu tasawuf, kita ini disuruh mahinaakan lawan diri. Disuruh mahinaakan lawan diri. Marasa diri ini kada baik, marasa diri ini hina, marasa diri ini paling rigat, marasa diri kita ini paling banyak dosa dari seluruh makhluk nang ada di bumi ini, aku pembanyaknya dosa. Nah, ya nang kisah Guru Bangil napa? Jar Guru Bangil, seseorang nang mereka itu merasa rigat, merasa banyak dosa, banyak kesalahan. Sehingga ketika urang tadi dibawai lah, diajak untuk berdoa, minta sembahyang, minta hujan. Sidin kada wani turun karena ari panas. Lalu urang lawas kada hujan, lalu sembahyang minta hujan. Banyak urang turunan. Nah, diharap napa? Diharap waktu itu doa dikabulakan Tuhan, mudah-mudahan dihujanakan. Sidin kada wani turun dengan alasan apa? Munnya aku turun, jar sidin, kena sebab aku ini dosa kan, apa, doa kada diijabah, kada dikabulakan oleh Tuhan. Ya, aku di rumah aja, jar sidin. Dan orang-orang nang semacam ini kada sabarataan diberi pangrasaan nang semacam ini, tagantung ilmunya. Amunnya sabarataan nang kaya itu, kadada nang minta sembahyang hujannya kena. Saikung, aku kada kawa turun, jar. Banyak dosa. Misalnya tadi lah. Nah, jadi kada sabarataan orang diberi parasaan kaya itu, orang-orangnya haja. Karena orang-orang wali, orang-orang soleh itu pilihan. Kada sabarataan jadi wali itu. Nah. Nah, jadi kita sudah mengetahui itu. Nah, itu panga tasawuf lah. Nah. Dan itu wajib jua. Nah, makanya kita belajar ini putar-putar di sini aja. Tauhid, fikih, tasawuf, akhlak. Itu aja sampai mati. Nah, itu. Pokoknya bemajelis ini jangan keluar dari tiga ilmu itu. Jadi misalnya bemajelis lah di masjid, di langgar atau di rumah, selama nang dibacaakan orang itu nang fardu ain lah, fikih, tauhid, lawan akhlak, kisah adab nih, nah turuni ja. Turuni ja. Kanapa? Karena itu nang wajib. Lah, itu nang wajib. Ilmunya nang tiga ni wajib. Kalau masalah nang balaloco, tatawaan, itu kada wajib. Kalau ai pian kena hadir majelis fikih dibacaakan orang, kada rami ja. Misalnya kada rami ja, kada loco. Kisah najis jar. Penting ini munnya kada belajar. Handak mana bakamih di jalan. Bakamih pinggir jalan. Kamih pinggir jalan. Banyu kadada. Lah, banyu kadada basuh. Napa nang disapuakan? Kalakai. Nah, lalu daun jadi korban. Padahal berdosa tuh pian. Daun nang hidup tuh nah, nya betasbih tuh. Jadi pina diputik-putik, dianuakan ka situ pulang. Nah, beima-iman jar. Sapuakan. Barasih lah itu. Kada barasih. Lalu balapisan dalam. Lalu umpamanya lah, datang ka rumah, pacul salawar. Ini nang salawar panjang nih kada tahu nih peratikan apa macam, kada tahu kalau perancingan. Nah, nang di dalamnya pang pulang, nang bakas kada babasuh tadi, dibuatnya mesin cuci pulang. Nah, buatnya mesin cuci. Kada dibasuhnya, balain. Buatnya situ. Tacampur ai situ kena batatapas tu. Tapih. Ya kalo? Nah, tapih, baju, apa macam. Tapas situ. Munnya kada bisa, tacampur itu najis. Nah. Jadi penting kita, nah, mengaji masalah fikih ini. Kenapa jadi diwajibakan? Karena penting, nah, lawan kita. Karena pasti berhubungannya lawan ibadah. Nah, bermula najis itu terbahagi kepada tiga. Nah, jadi najis itu terbahagi kepada tiga bahagi. Pertama, ngarannya najis mughallazah, najis nang berat. Nang kedua ngarannya najis mukhaffafah, najis nang ringan. Nang katiga ngarannya najis mutawassithah. Mutawassithah artinya najis nang pertengahan. Artinya berat kada, ringan kada, tangah-tangah. Nah, nang pertama najis mughallazah itu apa? Yaitu kotoran anjing dan babi. Dan keturunan atau barang nang jadi daripada salah satu daripada keduanya. Kotorannya tuh apa? Tahinya, kamihnya, kemudian liurnya, dan peluhnya. Peluhnya apa? Peluh anjing, liur anjing, tahi anjing. Tahi babi, liur babi, paluh babi, nah, tahinya jua itu najis mughalladhah. Atau, ya kah, keturunan daripada salah satu keduanya, misalnya kambing laki babini anjing. Bungas banar anjingnya. Lalu kambing kapingin dikawininya, anaknya itu hukum anjing. Nah, walaupun nang lahir kena kambing, jadinya. Nah, itu hukumnya anjing, najis kambingnya itu, kada kawa gasan baakikah. Nah, kada kawa gasan bakurban, baakikah, atau gasan dimakan biasa aja. Nah, itu najisnya berat. Orang nang memakan najis hukumnya haram. Apa haram? Badosa. Atau anjing kawin lawan kambing. Nah, sama aja tuh palingannya. Maka hukumnya napa? Anjing, najisnya berat. Nah, kemudian nang kedua, najis mukhaffafah namanya, yaitu najis nang ringan, yaitu kamih kanak laki-laki. Nah, jadi kamih kakanak lah lalakian yang belum mencapai umur 2 tahun, artinya umurnya kada sampai 2 tahun, kamih anak lalakian nih, yang belum lagi memakan makanan yang lain seperti makan bubur, bubur sun, atau makan icang pisang, atau makan nasi, atau makan, dimakani apakah misalnya susu, susu apa nang lain pada susu mamanya. Nah, itu. Maka kamihnya itu lah, kamih kakanak nang lalakian tadi, nang belum mencapai umur 2 tahun, nang belum lagi memakan makanan nang lain, inya hanya menyusu lawan mamanya. Nah, itu kamihnya itu hukumnya najisnya mukhaffafah, ringan. Nah, kemudian perhatian, apabila anak itu perempuan, nang tadi lalakian, nah ini bebinian, anak perempuan, bayi nih. Meskipun kurang umurnya 2 tahun, nah kada sampai 2 tahun, kemudian umurnya cukup 2 tahun atau lebih. Nang ketiga, nang kakanak bebinian nih, perempuan nih, pernah makan atau minum berkenyang selain daripada menyusu lawan mamanya, meskipun sekali. Dimakani apa misalnya, bubur sun misalnya. Kakanak nih menyusu lawan mamanya aja, cuma suah sekali lah dimakani napa nang lain pada susu mamanya, diminumi teh. Misalnya minum apa? Nang makani sun kah misalnya. Nah, meskipun sekali, maka ya kah hukumnya termasuk najis yang pertengahan. Nah, mutawassitoh ngarannya. Kemudian yang ketiga, najis mutawassitoh namanya, yaitu segala najis yang lain daripada yang dua bahagian itu, seperti tahi, kemudian nanah, kemudian darah, dan danur. Danur itu banyu nang keluar di koreng, ya kalo? Nah, itu kan bau biasanya tuh. Nah, kemudian apa lagi? Muntah, kemudian madzi, kemudian wadi. Nah, ada mazinya, ada mani, ada apa, ada mazi, ada wadi. Nah, wadi itu lain, wadi sapat tuh lah, lain. Kalau disambat. Nyaman wah disambat tuh. Ih. Sanga panas-panas. Nasinya lakatan. Beh, nyaman banar itu. Nah, kisah makanan itu. Nah, jadi maji. Maji itu cairan nang keluar lah, maji nih. Maji itu cairan nang keluar karena syahwat nang tinggi. Nah, itu cirinya itu keruh keluarnya. Jadi maji itu orang nang kekuatan syahwat. Keluarnya itu lah, cirinya tuh keluarnya tuh nah keruh. Nah, keruh keluarnya. Tinggian syahwat. Nang kedua, wadi tadi. Nah, wadi itu apa? Wadi itu lah cairan yang keluar karena kauyuhan. Nah, kerja berat, kauyuhan, kelelahan, bekerja apa? Nang berat-berat. Nah, keluar itu, nah lah di kemaluan. Cirinya apa? Bening. Nah, beningnya, jernih keluarnya. Lain kamih, lain lah. Nah, lain kamih. Nah, itu najis mutawassitoh ngarannya. Dan arak, ya kah? Dan tuak, dan barang sebagainya. Termasuk jua napa? Bangkai binatang. Lah. Kecuali bangkai ikan, belalang dan anak Adam. Nah, ini kada termasuk najis lah. Iwak, nah iwak tuh nah bilanya mati lah, iwak tuh mati tuh nah. Nang jak ibarat nang mati nang kisal tuh, itu iwak tuh bilanya mati, itu kada najis itu. Nah, siangi aja lah, jamur, aman. Nah, kemudian apa lagi? Belalang. Nah, dan anak Adam, yaitu mayit ngarannya. Nah, manusia nih. Nah, itu jadi mayit tuh kada najis. Nah, termasuk jua, ya kah, najis mutawassithah ini adalah susu binatang yang haram dimakan. Nah, susu binatang yang haram dimakan. Kucing bolehlah dimakan? Hah? Kucing boleh dimakan? Nah, berarti kucing tuh kada boleh dimakan. Berarti bilanya kucing itu susunya, susu kucing bini itu nah, keluar tapalit wadah kita, itu najisnya mutawassithah, najisnya pertengahan. Nah, jadi susu binatang yang haram dimakan. Nah, seperti apa? Susu apa? Anjing misalnya. Nah, kalaunya kayak kambing tuh kan, tuh kada apa-apa itu, itu boleh dimakan. Sapi, ada susu sapi kalau. Nah, makanya susu sapi itu halal. Nah, unta, nah susu unta, ya kalau. Nah, dan syarat menghilangkan najis mughalladhah itu hendaklah dibasuh tempat yang kena najis itu tujuh kali basuhan. Nah, salah satunya dari nang tujuh itu dengan air yang bercampur dengan tanah yang suci. Dan yang utamanya adalah pada basuh itu, yaitu pada basuh yang pertama. Nah, jadi banyu tanahnya ini lah, banyu tanahnya nih, banyu tanahnya itu boleh di awal, boleh jua di akhir. Banyu tanahnya nih. Ini misalnya lah, anu, sandal pian misalnya, sandal pian misalnya di apa, dikamihi anjing. Sandal nih, sandalnya sandal larang, kalau sandal sapit lah, karena sandal beruang tumit kada, sandal hanyar dikamihi anjing atau diherai anjing, pina bagus banar aja anjing nih. Nah, lalu diherainya, Atau misalnya anjing itu belingkunnya di sandal kita itu misalnya, lalu teliur-liurnya guring, atau bakas basah, anjing tadi basah, ini hujan nih, basah belukuknya. Nah, lalu sandal tadi kayak apa? Jangan dibuang. Dibarasihi, disuciakan. Nang kaya apa caranya? Dibasuh dengan banyu, ya kah? Tujuh kali basuhan. Salah satu nang tujuh itu adalah banyu tanah. Itu. Banyu tanah. Ambil tanah itu. Ambil tanah lah. Ini misalnya di awal, misalnya di awal lah, misalnya di awal ambil tanah. Dikacak tanah tu. Nah, diupuk. Lebur lah. Nah, simburakan aja lagi. Nah, sambil disikat kah? Ya kalau lah. Nah, sambil disikat. Nah, imbah itu lah hanyar lawan banyu nang bersih. Nah, boleh jua atau terakhir boleh jua lah. Nah, nang penting ada basuhannya itu dengan banyu tanah. Nah, tapi kalau nang di sini apa? Yang utamanya pada basuh itu yaitu basuh nang pertama. Nah, ini kitab sini. Nah, itu caranya. Cara menghilangakan najis apa tadi? Mughalladhah. Baik itu bakas tahi anjing, kamih anjing, atau paluhnya atau liurnya. Nah. Adapun menghilangkan najis mukhaffafah, nang pertengahan, nang ringan ya lah, maka yaitu memadai, cukup dengan memercikkan air pada tempat yang kena najis hingga rata. Jikalau tiada mengalir sekalipun, sucilah tempat itu. Apa najis nang pertengahan tadi? Kamih kakanak laki-laki nang umurnya kada sampai 2 tahun. Dengan syarat tadi apa? Inya kada mamakan apa-apa lah, dan kada meminum apa-apa selain berkenyang lawan susu mamanya aja. Artinya orang ini menyusu aja. Nah, kada mamakan nang lain. Nah, itu caranya. Jadi dipercikakan aja banyu di situ. Bakas kamihnya tadi. Nah, ayo kita kamih anak kita nang halus misalnya. Cuma syaratnya apa? Manyusu di awak aja inya. Kada makan-makan, jangan makan nang lain. Kalau makan nang lain kena, nah itu ngarannya bercampur lawan makanan lain. Nah, bisa berubah kena nang kaya apa? Nang kaya kamih nang kakanak bebinian tadi. Nah, itu menjadi apa? Menjadi najis mutawassithah gitu. Dan syarat menghilangkan najis mutawassithah, nang najis nang pertengahan, hendaklah menghilangkan rasanya dan baunya. Nah, jadi rasanya dihilangkan. Rasanya tuh kayak apa? Kada dirasai. Nah, dilihat bendanya, barangnya. Nah, dan baunya. Nah, dan dimaafi jika tertinggal warnanya jua. Nah, misalnya ada warnanya lah, itu dimaafi. Karena kesukaran, karena ngalih menghilangkan dia. Nah, tetapi jika tinggal rasanya dan baunya lah, maka yaitu najislah. Nah, najis itu karena baunya masih ada lah. Nah, dan jikalau sulit menghilangkan dia sekalipun, nah, maka najisnya. Dan lagi najis mutawassithah itu terbagi kepada dua bahagi. Najis nang apa? Najis nang pertengahan, ya kah? Ini terbagi kepada dua bahagi. Pertama, najis aini namanya, yaitu barang yang dapat oleh panca indera, artinya kawa dilihat lah, akan rasanya dan baunya dan warnanya. Maka syarat menghilangkan najis itu adalah menghilangkan rasanya dan baunya. Rasanya itu lah bilanya kada apa, bilanya kada licin lagi misalnya tuh lah. Nah, atau misalnya memudar warnanya, nah itu hilang ngarannya lah. Nah, itu dimaafi ngarannya. Kemudian baunya, nah baunya hilang. Nah, baunya hilang. Nah, itu cara menghilangkan najis mutawassitoh nang aini, nang kawa dilihat. Nah. Nang kedua, najis hukmi ngarannya, ya kan, secara hukum dihukumakan najis namanya, yaitu barang yang tiada dapat oleh panca indera, kada dilihat akan rasanya dan baunya dan warnanya, yaitu seperti kemih yang kering. Nah, itu. Kamih nang kering. Maka syarat menghilangkan najis itu hendaklah mengalirkan air pada tempat najis itu dan memadai, cukuplah dengan sekali jua. Nah, itu cara apa ngarannya menghilangkan, ya kah? Kalau misalnya kan kamih nang kering tadi. Cuman mun kita nang baapiknya tu lah, ya dirandam, disabun, lain sebagainya. Nah. Dan tiada disyaratkan niat membasuh najis itu. Nah, jadi membasuh najis tu kada perlu berniat, kada disyaratkan. Kalau misalnya kan sahajaku memberesihi bakas anjing misalnya. Nah, kada disuruh berniat lah. Nah, kemudian faslun, ini suatu pasal pada nyatakan hukum qada hajat dan istinja. Nah, hingga sini dulu kita baca, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya lawan kita berataan. Insya Allah, mudah-mudahan lah, pian kawa aja memahami bagaimana ini. Mudah-mudahan apa nang kita baca lah bermanfaat, berberkah lawan kita berataan. Mudah-mudahan kita ya baapik kaya sedikit lah. Nah, baapik sedikit, berhati-hati kita. Kalaunya kita buang air besar, buang air kecil, nah itu berhati-hati. Kalau misalnya ada anjing dan lain-lain sebagainya, nah kita lihat ya. Kalau pina ada liurnya, paluhnya kah, dan lain-lain sebagainya. Nah, kemudian mudah-mudahan berkah kita bermajelis ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa mama abah kita, guru-guru kita, nah, saudara-saudara kita, muslimin muslimat berataan, baik yang sudah meninggal dunia, nah, seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita hidup beriman, mati dalam iman, husnul khatimah indal maut. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين. أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Belum minta lagi.